ሰላም እንዴት ናችሁ የቻናሌ ቤተሰቦች? ያው ዛሬ ደግሞ እንደተለመደው የቻፕተር 4ን የመጨረሻውን ፓርት ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ባለፉት ክላሶች ቻፕተር 4 ቤዚካሊ ማክሮኢኮኖሚክ ፖሊሲ ኢንስትሩመንቶች በደንብ ለማየት ሞክረናል። ስለዚህ በዛሬው ደግሞ ክላሳችን የቻፕተሩን የመጨረሻ ርዕስ ባለፈው እንዳየነው ኢንካም ፖሊሲን እና የኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲን ፎሬን ኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲን ለማየት ሞክረናል። የፎሬን ኤክስቼንጅ ሬት ፓርቶችን ዛሬ እንጨርሳለን። ቻፕተሩም የመጨረሻ ይሆናል ማለት ነው። በባለፈው እንዳየነው የፎሬን ኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲ ውስጥ የሚካተቱት ሁለት አይነት አሉ ብለናል። that is fixed and floating or flexible exchange rate ፖሊሲዎች አሉ ብለናል። በመጀመሪያው ፊክስድ ኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲ የሚለውን ለማየት ሞክረናል። ፊክስድ ኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲ ማለት በገቨርንመንት አማካኝነት ዲተርማይን የሚደረግ የኤክስቼንጅ ሬት አይነት ነው ብለናል። ፍሌክሲብል ወይም ደግሞ ፍሎቲንግ ኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲ ምንድን ነው የሚለውን ደግሞ a flexible or floating exchange rate regime allows market forces to determine the nation's currency price based on supply and demand relative to other countries currency። ስለዚህ ፍሎቲንግ ወይም ደግሞ ፍሌክሲብል ኤክስቼንጅ ሬት የሚባለው ደግሞ ይህ የከረንሲዎች ዋጋ ዲተርማይን የሚደረገው በዲማንድ እና ሰፕላይ ኦፍ ፎሬን ኤክስቼንጅ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ የኢትዮጵያን ብር ብናይ የኢትዮጵያን ብር በሚፈልጉት ሀገራትና ልክ በፈላጊዎቹ ከረንሲ ልክ ነው ማለት ነው ዲተርማይን የሚደረገው ዋጋው። ለምሳሌ ከረንትሊ ይህን ቪዲዮ በምንቀርጽበት ጊዜ ያለው የኢትዮጵያ ከረንሲ ዋጋ ወይም ደግሞ የብር ዋጋ በዶላር ሲመነዘር $1 የምንገዛው በ56 ብር ከ80 ሳንቲም አካባቢ ነው። ስለዚህ ይህ ዲተርማይን የሚደረገው በፍሌክሲብል ጊዜ በዶላሩ ጋር ያሉት ሀገሮቹ ብርን በሚፈልጉበት መጠን ነው። ፍላጎታቸው ከፍ ካለ ምናልባት አፕሪሼት ሊያደርግ ይችላል። አፕሪሼት አደረገ ማለት ዛት የብር መጠን ዝቅ ይላል ማለት ነው። ዶላርን የምንገዛበት የብር መጠን ዝቅ ይላል። ወይም ደግሞ እነሱ የአንድ ብርና የእነሱ $1 እና የኛ የብር መጠን ዛት እየወረደ ይሄዳል ማለት ነው። ዛት አፕሪሼት ያደርጋል ብራችን፣ የእነሱ ደግሞ ዲፕሪሼት ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ የተፈጠረው በምንድን ነው? በዲማንድ ኤንድ ሰፕላይ ኦፍ እነዚህ ሁለት የከረንሲዎቹ ማለት ነው፣ የዶላር እና የብር። ስለዚህ በዲማንድ ኤንድ ሰፕላይ ኦፍ the two countries currency የሚፈጠር የኤክስቼንጅ ሬት አይነት that is floating or flexible ይባላል ማለት ነው። fluctuations in the exchange rate under flexible exchange rate policies are አንደኛ depreciation ይፈጠራል። በባለፈው በፊክስድ ጋር እንዳየነው that is either revaluation or devaluation ይፈጠራል። ስለዚህ devaluation የሚፈጠረው that is country ከረንሲ ዲቫሉት የሚያደርግ ቫልዩ እየቀነሰ የሚሄድ ከሆነ ወይም ደግሞ በሬት ደረጃ ኤክስቼንጅ ሬት እየጨመረ የሚሄድ ከሆነ ዶሜስቲክ ለምሳሌ ብናወራ ዶሜስቲክ ከረንሲ ዲቫሉት ያደርጋል ወይም ደግሞ መጠኑ ቫልዩ ይቀንሳል፣ ፐርቼዚንግ ፓወር ይቀንሳል ብለን ነበር። ያኛው ገቨርንመንት ሴት የሚያደርገው ፖሊሲ ከሆነ ነው ዳት ፊክስድ ያልነው ላይ ከሆነ ማለት ነው። እዚህ ጋር ፍሌክሲብል ወይም ደግሞ ፍሎቲንግ ኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲ ጋር ከሆነ ደግሞ ዲፕሪሼት ነው የሚያደርገው። የዲቫሉት ዳት ሲኖኒም ማለት ይቻላል። ዳት ዲፕሪሼት ነው የሚያደርገው። ዲፕሪሼት ማለት an increased exchange rate due to market forces በማርኬት ፎርስ ወይም ደግሞ በዲማንድ ኤንድ ሰፕላይ ኦፍ ፎሬን ኤክስቼንጅ አማካኝነት የሚፈጠረው that is የኤክስቼንጅ ሬት ኢንክሪመንት ምን ይፈጥራል? ዲፕሪሲዬሽን ይፈጥራል። ለምሳሌ ብር ፐር ዶላር ቢሆን የተቀመጠው፣ ስለዚህ የብር መጠን ኢንክሪዝ ባደረገ ቁጥር that is ኤክስቼንጅ ሬት ይባላል። ኢንክሪዝ ኤክስቼንጅ ሬት እንዴት ይፈጠራል? that is ብር ፐር ዶላር ከሆነ የብር መጠን እየጨመረ within the constant of dollar ብር እየጨመረ ከሄደ that is ኤክስቼንጅ ሬቱ እየጨመረ ሄደ ማለት ነው። ብር ፐር ዶላር that is ኤክስቼንጅ ሬት ይባላል። ስለዚህ ብሩ እየጨመረ ሲሄድ ብር ኦቨር $1 የነበረው መጠኑ እየጨመረ ሄደ ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ኬዝ ዲፕሪሲዬሽን ነው የሚፈጠረው። ይሄ ዲፕሪሲዬሽን ለምን ተፈጠረ? that is the market force ነው የተፈጠረው። በገቨርንመንት ፖሊሲ ምክንያት ቢሆን ነው የተፈጠረው that is devaluation ይሆን ነበር። ነገር ግን በዲማንድ እና ሰፕላይ ካውስ ስለሆነ የተፈጠረው that is depreciation እንለዋለን ማለት ነው። አፕሪሺዬሽን ደግሞ ባለፈው እንዳየነው depreciation that devaluation appreciation that is ምንድን ነበር ያልነው? ሪቫሉዌሽን ማለት ነው። ልክ ሪቫሉዌሽን እንደሚያደርገው በፊክስድ ጊዜ
በፍሎቲንግ ጊዜ ደግሞ በማርኬት ፎርሱ ምክንያት ዲክሪዝን ኤክስቼንጅ ሬት ይፈጠራል። ስለዚህ ኤክስቼንጅ ሬቱ ዲክሪዝ ሲያደርግ ወይም ደግሞ ብር ፐር ዶላር የነበረው ብር ዲክሪዝ ሲያደርግ ኤክስቼንጅ ሬት ዲክሪዝ ያደርጋል። ሰው ኢንዲኬት አፕሪሺየት ያደርጋል ወይም ደግሞ የብሩ መጠን ፐርቼዚንግ ፓወሩ እየጨመረ ይሄዳል ማለት ነው። ዳት ኢዝ አፕሪሺዬሽን። ሰው ሁለቶችን ጀስት ዲተርማይን ኦር መለየት አለባችሁ። ዳት ኢዝ በፊክስድ ጊዜ የሚፈጠሩት ወይም ፍላክቹዌሽኖች ዳት ኢዝ ሪቫሉዌሽን ኤንድ ዲቫሉዌሽን። ዲቫሉዌሽን የሚፈጠረው ዳት ኢዝ ኢን አንክሪዝ ኤክስቼንጅ ሬት ሲሆን ነው ዊዝን ዘ ገቨርንመንት ፖሊሲ። ሪቫሉዌሽን ዲክሪዝ ኢን ኤክስቼንጅ ሬት ዲው ቱ ገቨርንመንት ፖሊሲ። በት ፍላክቹዌሽን ኤክስቼንጅ ሬት አንድ ፍሌክሲብል ከሆነ ግን ዳት ኢዝ ዲፕሪሲዬሽን የሚፈጠረው ኢን አን ኢንክሪዝ of exchange rate due to market force ነው የሚሆነው። appreciation decrease in exchange rate due to market force ነው የሚሆነው ማለት ነው። so እነዚህን distinguish ማድረግ ያስፈልጋል። The exchange rate under a floating exchange rate policy is determined by the supply and demand for foreign currencies or foreign currency exchange rate ማለት ነው። ስለዚህ under floating the exchange rate is determined by the supply በአቅርቦትና በዲማንድ ወይም በፍላጎት መካከል ባሉ ግንኙነቶች ነው የሚፈጠረው። when there is high demand or when there is low demand or when there will be higher supply and lower supply. so በእነዚህ አማካኝነት የሚፈጠረው የፎሪን ከረንሲ ምንድነው ዋጋ ዲተርማይን መደረግ ነው that's floating የምንለው ማለት ነው። so graphically let us say it graphically that is ሁልጊዜ ቨርቲካል ሳይድ የሚቀመጠው ኤክስቼንጅ ሬት ነው የሚቀመጠው። ሶ ኤክስቼንጅ ሬት ደግሞ የሚቀመጠው ብር ፐር ዶላር ነው። ስለዚህ ኢን ዚስ ኬዝ ዛትስ ብር ነው። ስለዚህ ብር ዛትስ ዶሜስቲክ ማለት ነው። ፐር ዶላር ዛትስ ዶላር ደግሞ ፎሪን በሌላ ሀገር ሲሆን ይቀየራል። ለምሳሌ ዶላርን ዶሜስቲክ አድርጋችሁ ልትጠቀሙ ትችላላችሁ። ዶላር ፐር ፍራንክ የስዊዘርላንድ ፍራንክ ነው አይደለ? ሶ በሱ ልትጠቀሙ ትችላላችሁ። የስዊዘርላንድ ምን ይሆናል? ዛት ፎሪን ይሆናል። ዶላር ዶሜስቲክ ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ብር የነበረውን ዳት ዶላራችሁ ተኩስ ይችላላችሁ። ሶ that is matter የምትጠቀሙት currency is matter ያደርጋል ማለት ነው። so in this case that is ብር is domestic. so the horizontal is quantity of foreign exchange that is supply የምናደርገው ወይም ደግሞ demand የምናደርገው foreign currency ደግሞ that is horizontal. in this case that is ዶላር ቢሆን እናስብ ዶላር ቢሆን ብለን ብናስብ that is horizontal ላይ እናስቀምጣለን foreign currency that is ዶላር እናስቀምጣለን። so like every demand curves and every supply curves that's the general directions of the supply and demand curves here that also exist ያደርጋል። ለምሳሌ እንደምናውቀው generally the demand curve that's downward demand ነው I mean downward curve ነው and supply curve that is upward ነው። ስለዚህ በዚህ ኬዝም when exchange rate increase ሲያደርግ demand or quantity demand for foreign exchanges decrease ያደርጋል። so በዚህ ኬዝ ምን ይሆናል? ዳውንዋርድ ስሎፕ ያደርጋል ማለት ነው። አሁን ደግሞ በተመሳሳይ exchange rate increase ሲያደርግ supply of foreign exchange that's or supply of foreign currency increase ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዛ ከሆነ increase ከሆነ that supply that vertical ሆነ ማለት ወይም ደግሞ upward sloping ሆነ ማለት ነው። ስለዚህ exchange rate at the same time ሁልጊዜ እንደሚሆነው ሁሉ increase ያደረገ ይሄዳል ማለት ነው። so graphically the same representation as you have seen it before ይሆናል ማለት ነው። so what the impact of exchange rate fluctuation የሚለውን ብናይ that devaluation and depreciation they have seen that the same ናቸው። ነገር ግን determine የሚያደርገው devaluation is in the fixed exchange rate policy, depreciation is a floating or flexible exchange rate policy ጋር የምናያቸው። so devaluation and depreciation impact current account balance by making exports cheaper and imports more expensive, resulting in foreigners finding exports cheaper and residents finding imports more expensive. devaluation ወይ ደግሞ depreciation ካለ ለምሳሌ ዶሜስቲካሊ ስናየው የብር መጠን ምን እያደረገ ነው? እየቀነሰ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ነገሮችን የምንገዛበት መጠን ምን ይላል ነው? ይወደዳል ነው። ወይም ደግሞ ከሌሎች ሀገሮች አንፃር እኛ ኤክስፖርት የምናደርገው ምንድነው? ዛት ቺፐር ነው የሚሆነው። ምን ማለት ነው? እነሱ ለምሳሌ $1 በእኛ $1 እነሱ 56 ብር ከ80 ሳንቲም ነው አሁን ቪዲዮ የምንቀርጽበት ሰዓት የሚገዛ ብያቸዋለሁ። ስለዚህ ቀጣይ ለምሳሌ 60 ቢሆን ስለዚህ 60 በሆነ ቁጥር የኛ ገንዘብ እየቀነሰ ዋጋው እየቀነሰ መጥቷል። ስለዚህ ከውጭ ካሉት አንፃር አንድ ብር አመጣው 60 ቫልዩ ያለው ነገር መግዛት ይችላሉ ማለት ነው።
ስለዚህ ያ ምን ማለት ነው? ቺፐር ሆኗል ማለት ነው። እኛ ኤክስፖርት የምናደርገው ጉድ ዛት ቺፐር ሆኗል። ኢምፖርታችን ደግሞ ኤክስፔንሲቭ ሆኗል። ቢካዝ 50 ብር እንገዛው የነበረውን $1 ስለዚህ አሁን በ60 ነው የምንገዛው። ስለዚህ ውድ ሆኖብናል። ሶ ኢምፖርት ዛት ምን ይሆናል ማለት ነው? ዛት ኤክስፔንሲቭ ይሆናል ማለት ነው። በሌላ መልኩ ደግሞ ሪቫሉዌሽን አፕሪሲዬሽን የምታዩት ኢምፓክት ኤክስተርናል ባላንስ ባይ ኢንክሪዚንግ ኤክስፖርት ኮስትስ ኤንድ ዲክሪዚንግ ኢምፖርት ኮስትስ ዋይል ዲፕሪሲዬሽን ዲክሪዝስ ኤክስፖርትስ ኤንድ ኢንክሪዝስ ኢምፖርትስ ሬስፔክቲቭሊ ዳት ኢዝ የቅድሙ ሪስፕሮካል ነው የሚሆነው። እኔ ሪቫሉዌሽን አፕሪሲዬሽን ኢምፓክት የማድረግ ዳት ኤክስተርናል ባላንስ ነው አፌክት የማድረገው ሆይ ኢንክሪዝ ኤክስፖርት ኮስት ያደርጋል እንዲሁም ደግሞ ዲክሪዝ ኢምፖርት ኮስት ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ልክ ቅድም ያየነውን በተቃራኒው ነው ማለት ነው። እነዚህ ነገሮች እንትን እያሉ የሚሉት ሌላው ኪ ፋክተር ዳት አፌክት ፎሬን ኤክስቼንጅን አፌክት የሚያደርጉት ኪ ፋክተሮቹ እነማን ናቸው የሚሉትን ደግሞ ስናይ አንድ the foreign exchange rate is crucial for determining a country's economic health and stability. It fluctuates daily due to market forces of supply and demand, making it essential to monitor and analyze currency exchange rates when sending or receiving money internationally ማለት ነው። ሌላው mainly key factor that affect foreign exchange rate that inflation rate foreign exchange affect ያደርጋል። how inflation rate influence currency exchange rates with lower rate resulting in currency appreciation and slower price increases. inflation rate አለ ማለት ለምሳሌ ዶሜስቲካሊ ብናየው ኢንፍሌሽን ከረንሲ ኤክስቼንጅ ሬትን አፌክት ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ with lower rate resulting in currency appreciation and slower price increases ለምሳሌ ኢንፍሌሽን ሬት ዝቅተኛ ነው ካለ that is ብራችን የመግዛት አቅሙ ከፍተኛ ነው ማለት ነው። purchasing power is high when purchasing power high ከሆነ ማለት ከረንሲያችን አፕሪሺየት አድርጓል ማለት ነው። አፕሪሺየት ማድረግ ማለት ምንድነው? የመግዛት አቅሙ ከፍ ማለት ማለት ነው። ሪቫሊውድ ማድረግ ማለት ነው። መሻሻል የመግዛት አቅሙ መሻሻል ማለት ነው። ስለዚህ ኢንፍሌሽን ሬታችን ዝቅተኛ ከሆነ that is ከረንሲያችን አፕሪሺየት ያደርጋል። ምን ማለት ነው? ፕራይሱ ሎወር ስለሚያደርግ ፐርቼዚንግ ፓወራችን ኢንክሪዝ ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ኢንፍሌሽን ሬት that is lower inflation rate leads to the appreciation of the currency and the increasing or the high inflation rate is also leads to a depreciation of the currency which is because of the increments of the price ማለት ነው። So countries with consistently low inflation rate experience currency value rise. ኮንሲስተንትሊ ወይም ደግሞ በተረጋጋና ቀጣይነት ያለው የዋጋ ግሽበት ቅነሳ ያለባቸው ሀገሮቹ ከረንሲያቸው ቫልዩአቸው የከረንሲያቸው ቫልዩ እየጨመረ ይሄዳል። while higher inflation rate ያላቸው ደግሞ ከረንሲያቸው ዲፕሪሺየት እያደረገ ይሄዳል ማለት ነው። ስለዚህ ኢንፍሌሽን ሬት እና አፕሪሲዬሽን the values of the money is inversely a relation. When inflation rate is high, currency is depreciate. When inflation rate is low, that is currency is appreciate or revalued ይሆናል ማለት ነው። ሌላው interest rate impact currency values and dollar exchange rates, affecting foreign exchange rates, inflation and foreign exchange rates. increases in interest rates attract foreign capital increase ካደረገ ኢንተረስት ሬቱ የዶሜስቲክ ካንትሪው foreign capital foreign investment ምን ያደርጋል? ይስባል። ስለዚህ ፎሪን ካፒታል አትራክት ማድረጉ ከረንሲውን አፕሪሺየት እንዲያደርግ ያደርገዋል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ከቅድሞ በተቃራኒ ይሆናል። interest rate have a positive relation with the values of the currency. When there is a high interest rate, there is an appreciation of the currency, and when there is a little or a low interest rate, there is a depreciation in the currency ይሆናል ማለት ነው። ሌላው balance of payment normally the statistical record of a transaction international transaction ማለት ነው። balance of payment በሁለት ሀገራት ሊሆን ይችላል፣ በሌሎች ሀገራት ሊሆን ይችላል። በተለያዩ ሀገራት መካከል የሚደረግ ኢንተርናሽናል ትራንዛክሽን ሪከርድ ማለት ነው። the recording of or a statistical recordings of international transactions between two or more countries ማለት ነው። so a country's current account reflects trade and foreign investment earnings, encompassing exports, imports, and debts. A deficit due to
overspending on import causes depreciation ይሆናል ማለት ነው። ጀስት ከቅድሙ ጋር ይመሳሰላል። ዲፊሲት ማለት ወደ ሀገሪቱ የሚገባው ወይም ደግሞ ኢምፖርትም ሊሆን ይችላል ሌሎች ነገሮች ከኢምፖርት ውስጥ ከኤክስፖርት ውስጥ ይበልጥ ማለት ነው። ሶ ዲፊሲት አለ ማለት ዳት ሀገራችን ላይ ያለው ቫልዩ ምንድነው ኢምፖርት እያደረግን ነው አይደለ? ስለዚህ ኢምፖርት እያደረግን ከሆነ ምንድነው ማለት ነው ኦቨርስፔንድ እያደረግን ነው ማለት ነው። ዲፊሲት ዲቱ ኦቨርስፔንዲንግ ኦን ኢምፖርት ነው። ኢምፖርት ላይ ኦቨርስፔንድ እያደረግን ነው። ስለዚህ ኦቨርስፔንድ እያደረግን ከሆነ ገንዘባችን ዲፕሪሺየት እያደረገ ነው ማለት ነው። ሶ ዲፊሲት ካለ ባላንስ ኦፍ ፔመንት እንደምታውቁ ሁለት አይነት ሊኖር ይችላል። that is surplus and deficit. When the country's import greater than the country's export, that is deficit, and when the country's export greater than the country's import, that is surplus. So balance of payment or deficit ነው የሚባለው the importers are greater than the exporters ሲሆን ነው። So due to overspending of currencies on importers leads to a deficit of balance of payment. So when the deficit of the balance of payment exists, it causes for depreciations of the currency ማለት ነው። ሌላው government debt ነው። government ዕዳ ብድር። So government debt owned by the central government reduces foreign capital acquisition, leading to inflation. When there is an inflation, foreign investors sell bonds, causing a decrease in exchange rate value. The terms of trade. A country's ratio of export, terms of trade ማለት a country's ratio of export to import price ማለት ነው. So influences its current accounts and balance of payments. So a higher export prices leads to higher revenue, currency demand and exchange rate appreciate ያደርጋል ማለት ነው። So ነገሮቹ ኦፖዚት ይመስላሉ። ነገር ግን so critically ምንድነው ዲተርማይን ማድረግ ክሪቲካሊ ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው። ሌላው a country's political stability and economic performance can impact its currency strength. That is a country's political stability ፖለቲካ መረጋጋትና የኢኮኖሚ ፐርፎርማንስ አቅም የካንትሪን የአንድን ሀገር የከረንሲ ስትሬንግዝ ዲተርማይን ያደርጋል። ምሳሌ መውሰድ እንችላለን። የአሜሪካን የኢኮኖሚክ እና የፖለቲካል ስቴቢሊቲ እንዲሁም የኢኮኖሚክ ፐርፎርማንሷን ብናይ that is high ነው አይደለ? ሶ ከረንሲዋን በዛው ልክ የተረጋጋ ነው። ከኢትዮጵያ አንፃር እንኳን ከረንቲ እንኳን ብናየው አሁን ባለው ሰዓት እንኳን ብናየው that is በ56 57 ብር አካባቢ ነው። ስለዚህ 57 56 ብር ነው የሚገዙት። በአንድ ዶላር ያን ያህል ብር ይገዛሉ። ስለዚህ ይሄ ምንድነው አንደኛ ፖለቲካል ስቴብል ናቸው፣ ሁለተኛ ኢኮኖሚካሊ that is strong ናቸው። ሌላ ዩናይትድ ኪንግደም ነው ሰዱ። ዩናይትድ ኪንግደም ፓውንድ ስተርሊንግ that is ውድ ነው 60 ምናምን ብር ነው። እኛ አንድ ዶላር አንድ ፓውንድ ስተርሊንግ ለመግዛት 60 ምናምን ብር እናወጣለን። ከዶላር ስቲል ይበልጣል። ስለዚህ ይሄ የሚያሳየው አንደኛ ኢኮኖሚክ ፐርፎርማንሳቸው የኢኮኖሚክ ስትሬንግዛቸው ነው የሚያሳየው፣ ሁለተኛ ፖለቲካል ስቴቢሊቲያቸው ነው የሚያሳየው። እኛ ጋር ታውቃላችሁ ፖለቲካል ስቴቢሊቲ የኢኮኖሚክ ፐርፎርማንሳችን that የወረደ ነው። ሰው በዚህ ምክንያት የከረንሲያችን that is devaluate እንዲያደርግ ያደርጋል። የከረንሲያችን ስትሬንግዝ that is ሶፍት እንዲሆን ያደርጋል። that ሶፍት ነው የኛ ከረንሲ የሚባለው። ሶ ፖለቲካል ስቴቢሊቲ እና ኢኮኖሚክ ፐርፎርማንስ that is ማተር ያደርጋል ማለት ነው for the currency strength. Countries with less turmoil attract foreign investors, leading to appreciation in domestic currency values. ቀደም እንዳየነው ነው currency ምንድነው ፎሪን ኢንቨስተሮች ወደ ዶሜስቲካሊ የሚመጡ ከሆነ that domestic currency value እያደረገ ይላል። Sound financial and trade policies to prevent uncertainty, while political unrest may result in depreciation. Sound financial and trade policies prevent uncertainty. Sound የሆኑ ፋይናንሻል እና ትሬድ ፖሊሲዎቹ አንሰርቴኒቲን ፕሪቨንት ያደርጉናል። ፖለቲካል አንረስት ደግሞ ወደ ዲፕሬሽን ይመራል። ቀደም እንዳየነው ፖለቲካል ስቴቢሊቲ እና ኢኮኖሚክ ፐርፎርማንስ የተሻለ ያላቸው ካንትሪዎች that is strong የሆነ ከረንሲ ያላቸው ነበር። ስለዚህ ፖለቲካሊ አንረስት የሆነ ሀገር ምንድነው ዲፕሪሺየት ያደረገ ገንዘብ ነው ሊኖረው የሚችለው ማለት ነው። ሌላው ሪሴሽን ወይም ደግሞ የውድቀት የኢኮኖሚ ውድቀት ሪሴሽን reduces a country's ability to acquire foreign capital. ሪሴሽን ኢኮኖሚ ከወደቀ
ፎሬን ካፒታል አኳየር ለማድረግ አትችልም፣ አቅም ይቀንሳል። so it leads to weakened currency and lower exchange rate። ስለዚህ ፎሬን ካፒታል አትስብም ማለት የሀገር የገንዘብ መጠን የወረደ ይመጣል ማለት ነው። ቢካዝ ፈላጊ የለውም። በነገራችን ላይ የአንድ ሀገር የገንዘብ ምንድነው ፐርቼዚንግ ፓወር ወይም ደግሞ ቫልዩ የሚጨምረው በዲማንድ መጠን ነው። ዲማንድ የሚያደርጉት አካሎች ካሉ ዳት ሪቫልዩ ያደርጋል ወይ አፕሪሺየት ያደርጋል። ነገር ግን ዲማንዱ ዲክሪዝ የሚያደርግ ከሆነ ዳት ኢዝ ዲፕሪሺየት ወይም ዲቫልዩድ ነው የሚያደርገው። ስለዚህ በሪሴሽን ምክንያት ዳት ኢዝ ፎሬን ካፒታል የመቀበል አቅም ዳት ሬዲዩስድ ያደርጋል። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ሬዲዩስድ ካደረገ ደግሞ ምን ይፈጠራል ማለት ነው? ዊክንድ የሆነ ከረንሲ እንዲፈጠር ያደርጋል ማለት ነው። ሌላው ስፔኩሌሽን ምንድነው? ስፔኩሌሽን ማለት ከረንሲን አንድ ቦታ ላይ ገዝቶ ሎር የሆነ ፕራይስ ላይ ገዝቶ አስቀምጦ የሌላ ጊዜ ምንድነው ሃይ የሆነ ኤክስቼንጅ ሬት ሲኖር እሸጠዋለሁ ብሎ just risk take በማድረግ የሚሰራ that's ግብይት ነው። so speculation occurs when investors demand a country's currency value to make profits in the future leading to an increase in the exchange rate። so speculation የሚፈጠረው ምንድነው? ፕሮፊት ሜክ ለማድረግ ከረንሲን የሆነ ሰዓት ላይ በቅናሽ ዋጋ ገዝቶ የሆነ ሰዓት ላይ በውድ ዋጋ ለመሸጥ አስቦ ፕሮፊት ሜክ ለማድረግ አስቦ መግዛት ማለት ነው። ዳት ስፔኩሌሽን ማለት ነው። ስለዚህ ኢንቨስተሮቹ ምን ያደርጋሉ? ከረንሲን ዲማንድ ያደርጋሉ። ለምንድነው ዲማንድ የሚያደርጉት? now is the value of the currency is less, so when they are purchasing it, when they purchase that currency, they will be make more profit in the future when there is an exchange rate is increase. so ምን ማለት ነው? ኤክስቼንጅ ሬት ኢንክሪዝ ሲያደርግ ሸጠው ፕሮፊት ማግኘት ይችላሉ። በምን? በሚገዙት ፎሪን ከረንሲ ብቻ። ለምሳሌ እንደ ኢትዮጵያ ብትወስዱት የሆነ ሰዓት ላይ 1 ዶላር 50 ብር ከሆነ ለምሳሌ በዚህ ሰዓት ላይ 56 ብር ከ80 ነው ብለናል ይሄን ቪዲዮ የምንቀርጽበት ሰዓት። ስለዚህ 56 ብር ከ80 አሁን ላይ እንገዛና እናስቀምጣለን። ስለዚህ ለምሳሌ ቀጣይ አመት 65 ብር ቢሆን ቀጣይ አመት ይሄንን ዶላር በ65 ብር እንሸጠዋለን ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ጋፕ መካከል የሚፈጠረው 56.8 እና በ65 መካከል የምትፈጠር ጋፕ አለች። ይቺ ብር ምንድነው? ዳት ፕሮፊት ነች ማለት ነው። ስለዚህ ስፔኩሌሽን ማለት እሱ ነው። advantages and disadvantages of fixed exchange rate systems. so first advantage ነው። advantages of fixed exchange rates አንደኛው ሰርቴኒቲ ነው። ፊክስድ ማለት ኦልሬዲ በገቨርንመንት ፊክስ ተደርጓል፣ ቋሚ የሆነ ኤክስቼንጅ ሬት ነው። ስለዚህ ሰርቴን ነው ማለት ነው። ሊቀያየራ በላይ የማታስበው ወደፊት ቼንጅ ያመጣ በላይ የማትጠረጥረው አሁን ላይ ይሄን ባደርግ ቀጣይ እንደዚህ ስለሚሆን በላይ የማትፈራው ሰርቴን ነው። የሚያዝ የሚጨበጥ የሚታወቅ ማለት ነው። ስለዚህ አንደኛው አድቫንቴጅ ዛት ሰርቴኒቲ ነው። certainty with a fixed exchange rate, firms will always know the exchange rate, which makes trade and investment less risky. so certain ነው፣ ሪስክ አይኖረውም። ስለዚህ ፊርሞቹ ሪስክ አለው ብሎ ሳያስቡ ነው ማለት ነው በፊክስድ ኤክስቼንጅ ሬት ጊዜ ኤክስቼንጅ የሚያደርጉ ልውውጥ የሚያደርጉ። ስለዚህ አንደኛው አድቫንቴጅ ዛት ሰርቴን ነው። ሁለተኛው አብሰንስ ኦፍ ስፔኩሌሽን ነው። ቅድም ስፔኩሌሽን ምንድነው ብለናል? ሎ ፕራይስ በሆነው ሰዓት ላይ ገዝቶ ሃይ ፕራይስ ሲሆን ጠብቆ ኢን ዘ ፊውቸር መሸጥ ነው ብለናል። ስለዚህ ፊክስድ ከሆነ ዳት ኢዝ ይታወቃል ማለት ነው። ዛሬ 50 ብር ከሆነ ነገ 50 ብር ከነገ ወዲያ 50 ብር ነው በሆነ ሜካኒዝም ገቨርንመንት ቼንጅ ካላደረገው በቀር። ስለዚህ ስፔኩሌት የሚያደርጉ ሪስኩን ቴክ አድርገው ይሄን ግብይት የሚፈጽሙ አካላት አይኖሩም ማለት ነው። ሶ የቼንጅ ኦፍ ኤክስቼንጅ ሬቱን ተጠቅሞ ፕሮፊት ሜክ ለማድረግ ያስቸግራል። ስለዚህ አብሰንስ ኦፍ ስፔኩሌሽን ነው። ዳት አድቫንቴጅስ ነው። with a fixed exchange rate there will be no speculation if people believe that the rate will stay fixed with no revaluation or devaluation. by the way ፊክስድ አደረገ ማለት ሪቫሉሽን እና ዲቫሉሽን እንደ ፍሎቲንጉ አሁንም አይከሰትም። because 50 ብር ከሆነ ዳትስ 50 ብር ነው፣ ነገም 50 ብር ነው። ሪቫሉዌት አያደርግም። ምናልባት የፎሪን ኤክስቼንጁ ማረር ካላደረገ በቀር በዶሜስቲኩ ዳትስ የሚፈጠር ዲቫሉሽን እና ሪቫሉሽን አይኖርም ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ absence of speculation is the one best advantage
ሌላው constraint on government policy. Fixed exchange rate restrict government's ability to implement extreme macroeconomic policies, potentially leading to a run on foreign exchange reserves and unsustainable medium-term economic stability. ሌላው አድቫንቴጅ ምንድን ነው? ገቨርንመንት ፖሊሲ ኮንስትሬንት ያደርጋል። ይህም ሌላው አድቫንቴጅ ነው። ሌላው ዲስአድቫንቴጅ ነው። disadvantages of fixed exchange rates. The economy may be unable to respond to stocks. already fixed ሆኗል። ስለዚህ ፊክስድ ከሆነ ለሾኮቹ ለሚፈጠሩ ሾኮቹ ሪስፖንድ ማድረግ አይችልም። ገበያ ታውቃላችሁ አለመረጋጋት ሊፈጸም ይችላል። ማርኬት ሾኮችን በባለፈው ክላሶቻችን እንዳየነው ይሄ ምንድነው በኢኮኖሚክ ሪሶርሶች አሉ። እነሱን በምንጠቀምበት ጊዜ ምንድነው ይሄ ምንድነው ምክንያታዊ የሆነ አጠቃቀም ከሌለ ሾኮች ሊፈጠሩ ይችላሉ። ፊክስድ የሆነ ኤክስቼንጅ ሬት ካለ ይሄንን ሾክ that respond ማድረግ አንችልም ማለት ነው። The economy may be unable to respond to such shocks. A fixed exchange rate means that there may be no mechanism for the government to respond rapidly to balance of payments crisis. Balance of payment crisis ቢፈጠር በዲፊሲት እና በሰርፕለስ ጊዜ crisis ቢፈጠር that's already fixed የሆነ exchange rate ስላለን ያን respond ማድረግ አንችልም ማለት ነው። ሌላ problems with reserves. Fixed exchange rates fixed exchange rate systems require large foreign exchange reserves and there can be international liquidity problems as a result. Large የሆነ foreign exchange reserve ስለሚፈልጉ that international liquidity problem ያጋጥማቸዋል because there is already fixed ስለሆነ ማለት ነው። Problems with reserve ያጋጥመናል ማለት ነው። ሌላው speculation foreign exchange markets may speculate about revaluation or devaluation, potentially causing significant government costs in terms of foreign exchange reserves. ቅድም ካልነው በተቃራኒ ነው። ቅድም አንዱ አድቫንቴጁ that is speculation አይኖርም ብለናል። ስለዚህ speculation እንዴት እዚህ ጋር እንደ disadvantage ሊሆን ይችላል ካል when foreign exchange markets may speculate foreign exchange market speculate የሚያደርግ ከሆነ በዶሜስቲክ ሳይሆን በፎሬን ኤክስቼንጅ ምክንያት speculate የሚያደርግ ከሆነ within the revaluation or devaluation potentially cause significant government costs. ለገቨርንመንት that cost ነው የሚሆነው because it affects foreign exchange reserve affect ያደርገዋል። ስለዚህ ሲግኒፊካንት የሆነ ገቨርንመንት ኮስት ያመጣል ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ኬዝ ዲስአድቫንቴጅ ይሆናል። ነገር ግን ሎወር ፕራይስ ላይ ገዝቶ ሃይ ፕራይስ ላይ ኢን ዘ ፊውቸር ለመሸጥ ካለው እሳቤ አንፃር ዳትስ አድቫንቴጅ ነው ያለው ማለት ነው። ሌላው ዲፍሌሽን ነው። ኢንፍሌሽን ዳትስ የዋጋ ግሽበት፣ ዲፍሌሽን የዋጋ ውድቀት ብለን መተርጎም እንችላለን። ዲፍሌሽን occurs when countries with balance of payments deficit correct their economies, reducing other countries' surplus and restoring their own, potentially resulting in a deflationary bias ማለት ነው። ሌላው ፖሊሲ ኮንፍሊክትስ fixed exchange rate may cause policy conflict. Policy conflict እንዲያጋጥም ሊያደርገን ይችላል if they conflict with other economic targets, particularly if they are too high or too low. እንደምታውቁት አንድ የመኒ ፖሊሲ ብቻ አይደለም ሞኔታሪ ፖሊሲ ብቻ አይደለም ያለው ወይም ደግሞ ይሄ ምንድነው ኤክስቼንጅ ሬት ፖሊሲ ብቻ አይደለም እኛ የምንጠቀመው። ስለዚህ ይሄኛው አንድ ፖሊሲ ነው። ስለዚህ ፊክስድ ኤክስቼንጅ ሬትን መጠቀማችን የሆነ ፖሊሲ ነው። ስለዚህ ይሄ ፖሊሲ ከሌሎች ፖሊሲዎች ጋር ሊጋጭብን ይችላል። ስለዚህ ከዛ ጋር የሚጋጭ ሆኖ ሲመጣ that problem ነው ዲስአድቫንቴጅ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ብዙ ፖሊሲዎች ደግሞ እንደምታውቁት እርስ በርስ ሊጋጩ ይችላሉ። that is the disadvantage. When fixed exchange rates may cause policy conflicts if they conflict with other economic targets, particularly if they are too high or too low. That's disadvantage. Protection from external shocks. The free floating exchange rate allows for adjustment
ይቅርታ ወደ ፍሎቲንግ ኤክስቼንጅ ሬት መጥተናል አሁን ደግሞ። ስለዚህ በፍሎቲንግ ኤክስቼንጅ ሬት ጊዜ የራሱን የቻለ ቅድም እንዳየነው እንደ ፊክስድ ኤክስቼንጅ ሬት ጋር እንዳሉት አድቫንቴጅ እና ዲስአድቫንቴጆች በፍሎቲንግ ወይም ደግሞ በፍሌክሲብል ኤክስቼንጅ ሬት ጊዜም የራሱን የቻለ አድቫንቴጅ እና ዲስአድቫንቴጆች አሉት። ስለዚህ አሁን የምናየው the advantages of floating exchange rate ነው የምናየው። ስለዚህ አንደኛው protections from external shocks ከዛኛው አንፃር ይሄኛው flexible ወይም ደግሞ floating exchange rate that's protections from external shocks that's perfect. The free floating exchange rate allows for adjustment in response to external shocks ስለዚህ that's floating ነው በየጊዜው የሚቀያየር ነው የሚቀያየረው በማርኬት ፎርስ ነው። ስለዚህ ሾኮች ሲፈጠሩ ገበያዎቹ አለመረጋጋት ሲፈጠሩ ሾክ ሲፈጠር ዳት ሾኩን መሰረት አድርጎ ዳት ሪስፖንድ ያደርጋል። ስለዚህ ፍሪኩዌንት የሆነ አጀስትመንት ስለሚፈጠር ዳት ኢዝ ዘ ሪስፖንድ ፎር ኤክስተርናል ሾክስ አው ፐርፌክት ነው የት በፍሎቲንግ ኤክስቼንጅ ሬት ጊዜ ማለት ነው። ለምሳሌ ኦይል ፕራይስ ኢንክሪዝ ቢፈጠር ፖቴንሻሊ ሪዲዩሲንግ ዘ ኔጌቲቭ ኢምፓክት ኦፍ ሳይድ ሾክስ ለምሳሌ ኦይል ፕራይስ ኢንክሪዝ ቢፈጠር ዛት ኢዝ ፍሎቲንግ ኤክስቼንጅ ሬቱን አጀስት በማድረግ ማስተካከል ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ የተለያዩ ኔጌቲቭ የሆኑ ኢምፓክት የሚያመጡ ነገሮች ሲፈጠሩ ላይክ እንደ ሾኮች ቅድም ላይ ነው ሾኮች አይነት ሲፈጠሩ ሪስፖንድ ማድረጉ ዛት ኢዝ ዋን ቤዚክ አድቫንቴጅ ነው ማለት ነው። ሌላው ላክ ኦፍ ፖሊሲ ኮንስትሬንትስ ፖሊሲ ኮንስትሬንት የለበትም because government involvements in the floating exchange rates are less. Governments can use a floating exchange rate systems to implement policies for their domestic economy without fear of conflicting with external policies. ስለዚህ ኤክስተርናል ፖሊሲዎችን ይጋጩብኛል ብሎ እዚህ ጋር እንትን አይደለም because frequent የሆነ adjustment ስለሚኖር ማለት ነው። so government can use a floating exchange rate to implement policies for the domestic economy for the domestic economy መጠቀም ይችላል without fear of conflicting with external policy ማለት ነው because the adjustment is frequent. ሌላው correction of balance of payment deficits the balance of payment deficit correct ያደርጋል። a floating exchange rate can depreciate to compensate for a balance of payments deficit. This will help restore the competitiveness of export ያደርግልናል ማለት ነው። ሌላው disadvantage ነው But the disadvantages of floating exchange rates. One is instability. በየጊዜው ስለሚቀያየር ስቴብል የሆነ ኤክስቼንጅ ሬት አይኖርም። ይቅርታ Floating exchange rates can be prone to large fluctuations in value and this can cause uncertainty for firms. Investment and trade may be adversely affected. ቅድም ፊክስድ ስናወራ ዳት ስቴብል ነው ሰርቴን ነው ብለን ነበር። እዚህ ጋር ግን ሰርቴን አይደለም because በየጊዜው ፍላክቹዌት ያደርጋል። ነገ ምን እንደሚፈጠር አይታወቅም because ማተር የሚያደርገው ማርኬት ፎርስ ነው ዲማንድ ኤንድ ሳፕላይ ነው ይሄን ሊወስን የሚችለው። ስለዚህ በዚህ ምክንያት ስቴብል አይደለም አንስቴብል ነው ዳት የተረጋጋ የሆነ ኤክስቼንጅ ሬት ቫልዩ የለም። ይሄ ደግሞ ምን አፌክት ያደርጋል ኢንቨስትመንት እና ትሬድን አፌክት ያደርጋል because ኢንቨስትመንት እና ትሬድ የሚሰሩት ዳት ኢን ዘ ሎንግ ራን እንኳን ቢሆን ሾርትሊ ነገ ምን እንደሚፈጠር ካላወቀ አንድ ኢንቨስተር አምኖበት ወደ ኢንቨስትመንቱ አይገባም ማለት ነው። ሶ ኢንቨስትመንትና ትሬድን አድቨርሰሊ አፌክት ያደረገው ማለት ነው። why because of the uncertainty of the exchange rates ስለዚህ አንስቴብል መሆኑ ትልቁ ዲስአድቫንቴጅ ነው። ላ ኮንስትሬንትስ ኦን ዶሜስቲክ ፖሊሲ ኮንስትሬንት አለመኖሩም ጀስት አድቫንቴጅም ቢኖረውም ዲስአድቫንቴጅም አለው። so government may be free to pursue inappropriate domestic policy ቀደም ጀስት ፖሊሲዎቹ ዶሜስቲክ ፖሊሲ መጠቀም እንዲችል የፈለገውን ዶሜስቲክ ፖሊሲ እንዲጠቀም ያደርጋል የሚለው አድቫንቴጅ ቢሆንም ምናልባት ኢንአፕሮፕሪየት የሆነ ዶሜስቲክ ፖሊሲ እንዲጠቀም ያደርገው መቻሉ ደግሞ that is ዲስአድቫንቴጅ ይሆናል ማለት ነው። ለምሳሌ ኤክሴሲቭሊ ኤክስፓንሽናሪ ፖሊሲ ሊጠቀም ይችላል። ኤክሴሲቭ የሆነ ኤክስፓንሽናሪ ፖሊሲ መጠቀም that disadvantage ነው የሚበዛው። ኤክስፓንሽናሪ ሞኔታሪ ኤክስፓንሽናሪ ፖሊሲ መጠቀም የትኞቹም ይሁን that's advantage አለው። ኤክሰሲቭ መጠቀም ግን that's disadvantage ነው።
So as exchange rate will not act a constraint እንደ ኮንስትሬንት አለመጠቀሙ that's disadvantage ነው። ሌላው ስፔኩሌሽን ነው። በፍሎቲንግ ጊዜ highly speculated ነው። Speculation is highly existed in a floating exchange rate. The existence of speculation can lead to exchange rate changes that are unrelated to the underlying patterns of trade. This will also cause instability and uncertainty for firms and consumers. Speculation የሚፈጠረው ቅድም እንደነገርኳችሁ ሎወር ፕራይስ በሆነበት ጊዜ ገዝተው አንድን ፎሬን ኤክስቼንጅ ሃይ ፕራይስ በሆነበት ጊዜ መሸጥ ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ኢንስቴብል የሆነ ማርኬት ስለሆነ በፍሎቲንግ ኤክስቼንጅ ሬት ጊዜ ለስፔኩሌሽን ተጋላጭ ነው። ይሄ ደግሞ ኮንሱመሮች እና ፊርሞችን አድቨርስሊ አፌክት ያደርጋል ማለት ነው። እስኪ አሁን ደግሞ ወደ ሀገራችን እንምጣ። ኤክስቼንጅ ሬት ስትራክቸር ኢን ኢትዮጵያ እስኪ ባጭሩ ነው። Ethiopia's legal currency, that is ብር, was introduced in 1945 1945 ነው ኢንትሮዲዩስ ያደረገው with an exchange rate of 2.48 per US dollar። ለክ ምን ያክል ልዩነት እንደነበር የኢትዮጵያ ሌጋል የሆነው ከረንሲ that is ብር የተዋወቀው በ1945 ነው። ያ ማለት በንጉሳዊ ስርዓቱ መጨረሻ አካባቢ ማለት ነው። ኦልሬዲ ደርግ አካባቢ እንደማለት ነው። ስለዚህ ያኔ ነው ብር የታወቀው። ያኔ ስንት ነበረ? 1 ዶላር በ2 ብር ከ48 ሳንቲም ነበር የምንገዛው። አሁን ያለበትን አስቡት። The currency was devalued in 1964 በ1964 ወይም ደግሞ ምንድነው በደርግ መጨረሻ አልበለው በደርግ እንደገባ አካባቢ ያኛው 1945 ዛት ንጉሳዊ የኃይለ ሥላሴ አካባቢ ማለት ነው። ስለዚህ the currency was devalued in 1964 1971 1973 and pegged to the US dollar until a massive devaluation in 1992 devalued እያደረገ መጥቷል። by the way ዓመተ ምህረት ነው ረስቼዋለሁ። ነገር ግን የኢትዮጵያ ከረንሲ ኢኳል ዊዝ the US ዶላር የነበረበት ጊዜ ነበረ ይባላል። 1 ዶላር within 1 ብር ያን ጊዜ ይመጣል የሚል ተስፋ አለን፣ ምንም እንኳን ባይታይም ማለት ነው። ስለዚህ 1964 71 73 ምናምን እስከ 92 ድረስ በጣም ዲቫሉ እያደረገ ሄደበት ጊዜ ነበረ ከዩኤስ ዶላር አንፃር ማለት ነው። following the overthrow of the Derg regime ከደርግ መውደቅ ተከትሎ ኢትዮጵያን ተወድሮት the auction based exchange rate determination scheme and the interbank monetary money market introduce ማድረግ ጀመረች። so the government's policy of gradualism is in liberalizing the exchange rate market was central to this development. gradualism የተሰኘ የገቨርንመንት ፖሊሲ መኖሩ ከዛ after the following or the overthrow of the Derg regime that liberalized የሆነ ነገር ነው የምንጠቀመው አይደለ? after that liberalization ነው የሚባለው money market that liberal ነው ወይም ደግሞ free market በሚባለው ደረጃ ነው የምንጠቀመው ተብሎ ይታሰባል። now is that mixed ነው ሪያሊቲው ማለት ነው። ነገር ግን ፍሪ ማርኬት ተብሎ ነው የሚታሰበው። so in liberalizing the exchange rate market was central to this development. liberalization መምጣቱ that is the exchange rate development የራሱን የቻለ አስተዋጽኦ አድርጓል ነው የሚለው። the auction based exchange rate system was introduced in 1993 conducted on a fortnightly basis and was initially used for imports of fertilizer, petroleum, pharmaceutical products. Ethiopia's contribution to international organization and external debt services payments የራሱን የቻለ አስተዋጽኦ ነበራት። In 1998, the National Bank of Ethiopia established the Interbank Foreign Exchange and Money Markets, a wholesale market for banks trade foreign exchange. ስለዚህ በባንኮች መካከል የተጀመረው ትሬድ ኢንተርባንክ ፎሬን ኤክስቼንጅ የተጀመረው መቼ ነው? በ1998 በማን በኩል? በናሽናል ባንክ። ስለዚህ ናሽናል ባንክ ኦፍ ኢትዮጵያ ወይ ደግሞ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ በባንኮች መካከል ፎሬን ኤክስቼንጅ እንዲኖር ያደረገው በ1998 ዓመተ ምህረት አካባቢ ነው። The current exchange rate is determined daily, demonstrating the government's gradual approach to liberalizing the exchange rate market. Currently, exchange rate determine የሚደረገው daily ነው, but that doesn't make a sense. በእርግጥ ነው አሁን በየቀኑ determine ይደረጋል። determine የሚደረገው እንዴት ነው?
ለምሳሌ ዛሬ ላይ 56 ብር ከ80 ከሆነ ነገ ላይ ራሱን የቻለ ንግድ ባንክ ጋር ቼክ ብታደርገው 56 ብር ከ70 ሊሆን ይችላል፣ ከ90 ሊሆን ይችላል። ስለዚህ በየቀኑ ቫሪ ያደርጋል። ግን ያ ቫሪዬሽን that doesn't make sense ይሄን ልዩነት የለውም። ምናልባት ሌሎች ትልቅ ከረንሲዎች አሉ እነሱ ጋር በትልቅ መጠን ቫሪ ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ currently that is daily የሆነ value ቼክ ይደረጋል ነው የሚለው። that doesn't make sense ግን that's real የሆነ ነገር እንዳለ ይታያል። Generally, we have already finished chapter 4, macroeconomic policy instruments. So here is the key points of the chapter, that is the macroeconomic policy instruments. Key የሚባሉት ፖይንቶችን ከዚህ በታች ለማስቀመጥ ሞክሬያለሁ። So the first one, that's macroeconomic policy ምንድን ነው? macroeconomic policy ምን ያካትታል የሚሉት ነገሮች that's key ናቸው። አንደኛው key point, that's macroeconomic policy including that's physical policy, monetary policy, income and wage policy, and foreign exchange rate policy. እነዚህ አራቱ ናቸው which aims to achieve maximum output, high economic growth, full employment, price stability, income and wealth distribution equally, and a healthy balance of payment. ስለዚህ እነዚህ የተገለጹትን ማክሮኢኮኖሚክ ጎሎቹን አቺቭ ለማድረግ የምንጠቀምበት ፖሊሲ that's macroeconomic policies. Generally there are 4 macroeconomic policies, that's physical, monetary, income and wage, and foreign exchange rate policy የሚባሉትን አይተናል። የመጀመሪያው that's physical policy. Physical policy is the government's expenditure and revenue strategy ነው። either expansionary or contractionary ሊሆን ይችላል based on the economic condition ነው። economic condition መሰረት አድርገው either we may use the expansionary physical policy or we use a contractionary physical policy. እሱን በባለፈው እንዳየነው ነው የምናደርገው which aims to increase government expenditure and reduce tax rates, so which is depends on the conditions of the economy depend ያደርጋል ማለት ነው። ሌላው monetary policy ነው። monetary policy is a government's control over money supply and cost influenced by economic conditions. ይሄም በኢኮኖሚክ ኮንዲሽን ነው ዲፔንድ የሚሆነው የምንጠቀመው መንገድ that's either it can be expansionary or contractionary. With expansionary policy it involves a reduction in bank rates, central bank purchases, and required reserve ratios, and contractionary policy involving that increasing rates ሊሆን ይችላል። ስለዚህ እነዚህ የምንጠቀማቸው በምንድን ነው that it depends on the market condition ነው ማለት ነው። so either expansionary or contractionary monetary policy is used, but the depends on the economic condition ማለት ነው። ሌላው ሶስተኛው that's income policy ነው። income policy control wages and prices below the free market level. It ensures minimum wages and price floors. The price floor plus the price ceiling በግራፍ አስደግፈን ያየነው that's income and wage policy ጋር። so price floors such as minimum wage ሊሆን ይችላል that's price floor ነው that's minimum wages are imposed by the government for agricultural goods ሊሆን ይችላል። foreign exchange policy determines the values of domestic currency relative to other currencies with fixed and floating categories being major categories ማለት ነው። ስለዚህ ጀነራሊ ጠቃላይ ኮንሰፕቶቹ እነዚህ ይመስላሉ። ቀጣይ ቻፕተር 5ን እንቀጥላለን። ስለዚህ ታንኪዩ በጣም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ። እንደዚህ ያን እንቀጥላለን። ስለዚህ በዋናነት ለኢንትራንስ ለሚያዘጋጃችሁ ፎከስ ማድረጉ አይከፋም። ቀጣይ ቻፕተር 5ን ስለ ታክስ የሚያወራ ፓርት ነው። ስለዚህ ታክስን በደንብ እናያለን። የወደፊቶቹ አጫጭር ስለሆኑ ታች በሁለት ክላሶች እንጨርሳለን። ስለዚህ ጥያቄዎችንም ስለምናዘጋጅ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ። ቴንኪው። መልካም ጥናት።